Mayap a yabak pu kekatamu ngan. Iyabe tala king panalangin kaniting misa ding makatuki. Para king kapasalamatan da ri Sardas at Luz Medina at ing kayang familia. Imelda at Clifford Ray Umali. Tony at Rose Gopez at familia. Jaime at Adena David at familia. Lisa, Kate at Ram. Villa Villarais at familia. Anthony Chase Gozon. Seng at Myra or Mirna Santos at ing kayang familia. Doktora Cheryl Toledano. Lori Jimenez at familia. Generosa Canlas at familia. George at Thelma Lintag at familia. Rebecca Erese at familia. Fred at Jenny Salalila at familia. Jenalyn Dampil. Divinins Benasquez. Para king mag-birthday or para king ligtas dang pamaglakbe ri Angelo Vince Gintu, Joseph Agustin Katigbak. Para king espesyal a intensyones da ri Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Joselito Garcia, Dick at Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Socorro Garma at familia, Jeremy Sunga, Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Razon, Katrina Camille Gozun, Micaela Bern San Pedro, Patricia Foronda, Romel at Lori Medina, Juliard Dio Mejia, Jeneline Druin, Rolly Rivera, Mary Antoinette Macasaet, Noemi Luzong. Para king malagwang kapaldanan at kaligtasan da ri Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Narciso Layag, Melissa Villanueva, Maricon Macadangdang, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Rose Tiglao, Milger at Antoinette Javier, Clarita Doruelo, Irene Otencio, Pauline Deirit, Rowena Cabungcal, Carmen Franco, Brigida Vega, Nida Villanueva, Rey at Josefina Angeles, Josie Palafox, Emeline at Takao Inoue, Hiroshi Shinohara, Luz Co, Maria Paula Charisma Capati, Gloria Macapagal, Amy Esguerra, Cesar Wijangco Jr., Annabel Suplico, at ding sablang kapatad a masakit, at ding sablang ating COVID kasalukuyan. Para king pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu, kareng pamilya nang Annie Razon, pamilya nang Antonio at Josefina Guevara, pamilya nang Alfredo Jr. at Amelia Julian, pamilya nang Bert at Angie Bautista, pamilya nang Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya nang Eusebio at Norma, pamilya nang Andrea David. At para king alang anggang kapaynawan da ring kapatad tang meyangu na bie, D. Manuel, Teresita, Mark Louis, Juanita, Cesar, Marian, Merla, Olga, Mario, Arsenia, Ciriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark Romuald, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Lionel, Wilma, Oscar, Oliva, Honorato, Daisy, Cecilia, Cesar, Doctor Kenneth Tristan, Estrella, Corazon, Demetrio, Belen, Danilo, Rolando, Emelita, Lai, Rosette, Richard Jules, Amando Senior, Estela, Mariano, Gregorio, Epifania, Magdalena, Eligio, Rosana, Dioscoro, Renato, Monsignor Jose de la Cruz, Monsignor Antonio del Rosario, Lovminda, Reynaldo, Leslie, Roan, Francisco, Rodel, Crescencia, Herminia, Lolita, Olimpia, Serafin, Juanita, Eliseo Senior, Villahermosa, Alfonso, Elena, Alberto, Gloria, Conchita, Tomas, Domingo, at ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang alang makaganaka karela, at ding sablang mete uli ning pandemic. At makanyan mu naman, para king kaligtasan ning balang metung, at king kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID. Dapot ngeni mabie ya, sinubli King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ning grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana ngeni king kalima nang Domingo ning Easter. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sa king bie alang angga. Amen. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kristo, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Kapayapan karing tau, karing taung kaluguran, pupurian da, parangalan da ka, paligayan at sasamban da ka, pupurian da ka, parangalan, paligayan da ka at sasamban da ka. Kapayapan karing tau, karing taung keyang kaluguran, pupurian da ka, parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Parangalan da ka, paligayan da ka, sasamban da ka. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king matas a banua. Ligaya king Dios, ligaya king Dios, ligaya king Dios, king matas a banua. Manalangin tamu. O mabie at malugud ming Dios, gewa mung binang malapit at mal kekami ing kekang sarili kapamilatan ning Anak mung i Jesucristo. Kapamilatan na malyari keng mie king bie mu, mabandi at mapamie karing aliwa, uling i Cristo mabibie ya kekami at malyari keng mie kaya. Bustan mung ing Anak mu idala nong abe-abe ring sabla kaya, ban ila ngan maging sanga no ning metung mung pun a ubas, at ing bayung alak ning katuliran at lugud, katmuan ne iting yatu king tula at kapayapan. Iti ngan aduan mi kapamilatan nang Cristong Ginu mi. Amen. Makiramdam tamu pu king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ning Dapat da ring Apostol. Minta ya Jerusalem i Saulo, at pekikuanan nang makiabe karing alagad. E ra abut apaniwalan ing tutu ne ping meging alagad ning Ginu. Dapot, seupan neng Bernabe at pepakilala ne karing apostol. Melinawa na karela nung makananu yang pepatilip ing Ginu kang Saulo, kanitang misan a maglakbe ya, at king ing Ginu migsalita ya keya. Selese na naman karela nung makananu yang menaral i Saulo king mitmung tepangan king lagyu nang Jesus karin Damasco. Makanyan yang menatiling kayabe-yabe ra i Saulo king pamaglibut da king kabilugan a siudad na ning Jerusalem. Ala lang takut manaral king lagyu na ning Ginu. Mekipagsalita ya at mekiyargu karing Judio a biasang Griego, at deti buri reng paten. Inyang abalitan da iti ring kapatad, tiki re i Pablo karin Cesarea, at pepapuntalan de karin Tarso. Milyari pin king mikakapayapan ya ing iglesia king kabilugan a Judea, Galilea, at Samaria. Meragul ya at miragdag a membru king kapamilatan na ning kasaupan ning Espiritu Santo, kabang susulung ya king pamibiebie at takut king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing pakibat tamu pu king dalit, ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Kakung panata, tuparan ku king arapan da ring ating takut king Ginu. Mangan la at kumabsi ring maluka. Detang king Ginung magdulap, purian de, king kapilan pa man misaplala la. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Ding sablang tau abalu re ing Ginu at kilalanan de. Pasiratang la ring sablang bansa ban samba king Ginu. Ding sablang mayupaya at palalu, keya duku la. Ding sablang king alikabuk menibatan, duku la ngan king keyang arapan. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Ding anak a mibait king panaun a daratang, ya ing karelang suyuan. Ing paintungul a lahi, balitanan ya dikil king Ginu. Ila naman ipasiag da ing keyang katuliran karetang e pa makabait, ing sablang keyang depatan. Ika ing kakung purian, O Ginu, king kapulungan ning kekang balayan. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Anak ku, e tamu sana lulugud king kapamilatan namu ning amanu o salita. Ipakit tamu ing tune lugud king kapamilatan ning dapat. Kaniti tamu akilala king atyu tamu king panig ning katutuan, at mitaimik ya ing konsensya tamu king arapan ning Dios. Nung sakali mang liligaligan na katamu niti, uling maigit ya ing Dios king kekatamung konsensya at balu na ing sabla. Pakamalan kung kakaluguran, nung e na katamu liligaligan ning kekatang konsensya, panatag tamu pilubluban makalapit king Dios. Tatanggapan tamu ing nanu mang aduan tamu keya, uling pemintuan tala ring keyang utus, at daraptan tamu itang babie tula keya. Iti ya ing keyang kautusan, at maniwala tamu king lagyu ning keyang Anak, i Jesucristo, at mikakalugud tamu antimo ing inutus nang Cristo. Ing mamintu karing kautusan na ning Dios, manatili ya king Dios, at ing Dios naman manatili ya keya. At king kapamilatan ning Espiritung pagkalub na kekatamu, abalu tamu king manatili ya ing Dios kekatamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu ngeni ban parangalan ing mayap a balita. Itamu ngan pu, manatili kayu kanaku, at aku manatili kekayu. Ngana ning Ginu, ring sanga ku mamunga lang dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Mamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Nganang Jesus, sinabi karing kayang alagad, Aku ing tune pun a yubas, at ing Ibpa ku yang mananaman. Pupututan ne ing balang sangang e mamunga, at kakaltasan ne ing balang sangang mamunga, ban lalu ya pang mamunga. Malinis na kayu ngeni, uli ning amanung sinabi ku kekayu. Manatili kayu kanaku, nung makananu kung manatili kekayu. Ing metung a sanga, e ya makapamunga king sarili na, makapamunga ya mu nung manatili yang makataid king pun a ubas. Nung e ko manatili kanaku, e kayu makapamunga. Antimo ing sanga, e makapamunga nung e makataid king pun a ubas. Aku ing pun a ubas, at ikayu ring sanga. Ing manatili kanaku at aku kaya, mamunga yang dakal. Uling ala kayung arapat nanuman nung makakawani kayu kanaku. Ing e manatili kanaku, mangari ya king metung a sangang miyugse at langi ya. At ding anti kareting sanga titipunan la at yugse king api ban maduluk la. Nung manatili kayu kanaku at ding amanu ku manatili la kekayu, aduan yu ing nanumang buri yu at mipagkalub kekayu. Mipaligayan ya ing Ibpa ku nung mamunga kayung dakal, at king makanyan a paralan, maging alagad da kayu. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atyu tana pu keng kalibutnan na ning summer. Summertime, buri nang sabian, panaun da reng fruit-bearing trees. Panaun da reng bungang tanaman, panaun da reng mangga, apple ya, Indian ya, piko ya, dinamulag ya, ing mangga keng libutad da ring adua tamung gate, lele na ning main road. Magumpisa neng magpakitang gilas, ing aus ku keng manggang yan, mangga ng bayan. Anybody's mango. Meyari na la namang migpakitang gilas ring kamatsilis ampo reng balubad. King obal ating balubad, agyu mong abutan deng bunga na. E ka man kailangan mukyat, e ka man kailangan mangailangan sungkit. Atin mu namang kamatsilis king obal, o yan, atin na kong clue. Atin mu namang kamatsilis king obal, dinan da na kong clue. Lele ne ning school building. Atin ya pang bunga. Actually, neng mag-walking ku, palagi kong sisilipan nung atyu la pa o e do pa kingwa. Dinan da kayu namang clue. King obal, siglulu kareng bunga. Anya dapat biasa kong magbante. Nya pin aku sisilipan kyang sisilipan nung atyu la pa uling marakal la reng masiri. Obat balu ku, kasi akakit ku la potang mag-walking ku. Memunga na la naman reng duat banda ketang tuknangan da di Vlad. Detang minuna dang bunga, megisa na la. Ulan yu nung ninu reng ikit kung makaukyat karin. Deng anak nang Jobel. Oy, Vlad, aku makanyan. Ating manakot keng duat mu. Ano po 'yon? Hindi ko po naintindihan. Tagalog po ako. May nagnanakaw, aku makanta. Pero e ku migaganaka, atin ku pang ikit sasalising bunga da reng duat. Itang siniguelas ketang arap ning San Agustin Parish, ikit ke minsan atin ya namang bunga. O ita, atin na kayu na namang clue. Nung e dya mu pete itang santul kening lele kung garahi, siguradu mamunga ne mu rin kaniting kapanaunan. The whole summertime, tuki-tuki lang mamunga reni nga manuan kung fruit-bearing trees. King baryu mi, during the 70s, grade school ku kanita. During the 80s, high school ku kanita. Summertime is always spent by magbante bungang tanaman, manalukyat bungang tanaman, managtal bungang tanaman. Abak managtal siniguelas, ugtung aldo, makaukyat keng duat, gatpanapun manyungkit santul. At ining panaun da reng fruit-bearing trees, yang lulub keng isip ku, kabang babasan ke ing ebanghelyu. Ngeni, e ku balu nung sidya de pin talagang tinod, nung sidya de pin talagang kebit kening makanining panaun, Easter season, ing panaun da ring fruit-bearing trees. Ining ebanghelyu nang San Juan, atungkul king pun, sanga, bunga, ngana, aku ing pun a ubas, ikayu ring sanga, ing manatili kanaku mamunga yang dakal. I am the vine and you are the branches, and whoever remains in me will bear much fruit. Ala pung panaun, ala pung panaun nung nukarin mababasa ya ining ebanghelyu nang San Juan a ini, maliban mu pu neng makanining panaun, Easter. E ye pu damdaman kilub na ning pabanua, nune mu neng makanining panaun. Inya pin tuloy magduda ku nung talagang tinud de keng panaun da ring bungang tanaman ining ebanghelyu tungkul king pun, sanga at ubas. King baryu pota kanung buri meng manyampag ing mangga, ing gawan da payasukan de. Kumalang dikut, itang e masyadung malangi, silaban de, itang e ya masilab nune masuk ya mu. Later on, mebiasa na la naman deng mananaman, inyang mikagamit na la, e da no payasukan, ispray da na la mu, bubomban da na la mu ring mangga potang buri dong mamulaklak at mamunga. Pota kanung lulsut no reng sampaga, kalupa na mu ning mangga or anything, balubad ya, kamatsilis ya, dapat kanu e mumuran. Bang kanita kanu reng bulaklak malaus lang maging bunga. Ing tanaman namang ubas, agpang keng ebanghelyung dimdam tamu, nu makananu ya kanung lalung mamunga, e payasukan, nune ngana ning ebanghelyu, kaltasan ne ing balang sangang mamunga, ban lalu yang mamunga. Balu yu, e naman talaga, e naman talaga bungang tanaman ing amanuan na ning ebanghelyu. Nune, bungang tau ing talagang amanuan na. E naman talaga tanaman a mamunga ing amanuan na ning ebanghelyu. Nune, taung mamunga ing talagang amanuan na. Uling, e mu deng fruit-bearing trees reng mamunga. E mu reng tanaman deng mamunga. Agpang kang Jesus, agyang ding tau. Nganang minsan, sinabi keng ebanghelyu nang San Mateo, "Beware of false prophet who comes to you in sheep clothing, but underneath are ravenous wolves. By their fruits you will know them." Mangilag ko kareng propetang e tutu, daratang la, magbalat kayu lang tupa, pero king kamatutuanan, asu lang gubat a mangabangis, makananu yung akilala king bunga ra. See? Mamunga ya ing tau. Mamunga ya rin ing tau. Atin mu namang metung a kasabian, potang ing metung a mayap a tau, pilit deng babatikusan, agad dang sabian kanita, inya alang patugut da kang babasi-basan ampo pang babaronggan. Metung ya ing buri nang sabian kasi mamayutputan ka king bunga. Uling makayama la ring kekang bunga. Kapag ang puno ay mabunga, binabato ito palagi, sabi ng kasabihan. See, mamunga ya ing tau. Mamunga ya rin ing tau. Ing kutang ngeni, makananung mamunga? Makananu yang mamunga ing tau? Makananu yang mikabungang tau ing tau? Ngana nang Jesus keng ebanghelyu, nung e ko manatili kanaku, e ko makapamunga. Antimo ing sanga, e makapamunga nung e makataid king pun. Ing buri na kanung sabian ni Jesus keng sinabi na, ngana wari, kanaku kayu kumapit, kanaku kayu talan, tumaid, kalawat, itang matalik, itang mayigpit, nya. Ngana waring Jesus keng sinabi na, e yu lalako ing kekong talan, kapit, taid, kalawat. E kayu tatabili kanaku, ngana wari, nung bisa kayung mamunga. When things go wrong in life, when things become difficult, when things become unbearable, when things seems fruitless, maralas neng kai tatabili ta king Apung Ginu. Ing kanung dapat gawan, e ka tatabili, nune dapat lalu ka ping kumapit ampong talan, tumaid ampong kalawat. Bang kanita, manakit kang bunga. Bang kanita, lalu kang mamunga. Inyang pandemic, meglunto la, megsulputan la reng miyayaliwang ausan dang community pantries. Actually, literally, mamayutputan lang bunga, bungang tanaman, bungang gule, bungang pamangan, bungang canned goods, ding karelang karitun, ding karelang lamesa. Nukarin la kaya makatayed? Obat mamayutputan lang makanyan a bunga dening telakad dang community pantries? Aku neng makibat, makataid la king malasakit, makataid la king lunus, makataid la king ganaka, nya miyayaliwang makayamang bunga ing linto, makakapit la king Dios a magmalasakit, makakapit la king Dios a mapaglunus, makakapit la king Dios a maganaka. Katalnanan no ning Dios king pamanyaup, king pamanyuyu, king pamanyapat mayap, dening menalakad, meg-organize community pantries, inya mika bunga lang dakal, uling katalnanan de ing Apung Ginu, makakapit la king Apung Ginu, makataid la king Apung Ginu. Ing ninuman kekatamu na mamunga yang kayapan, metung ya mu ing buri nang sabian. King pun a Dios ya makakapit, makatalan, makataid, makakalawat, makakabit. Mamunga ko sanang dakal, ikong pakamalan nang sanga ning Dios. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Nung manatili tamu king Ginu tang Jesucristo, anting sanga ning pun a yubas, malyari tang aduan ing nanumang buri tamu at mipagkalub iti kekatamu. Nga tamu ngening manalangin, O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para king tanaman nang ubas ning makalaganap a iglesia, ban ding keyang talasalpantaya manatili lang kasanmetung nang Kristo, mibiebie king lugud na at palaganap king keyang pamakidamayan at pakamal. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing Kristianu, karing bayung iglesia, ban maging masigasig la king karelang kasalpantayanan, para karing talasalpantaya karing matuang Kristianismu, ban e la milako masabal king karelang kasalpantayanan, para karing sasalpantaya karing mipasakitan a iglesia, ban matatag lang talakad at mantabe king metung at metung. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing mananaman ubas at ding sablang ortelanu, ban ing karelang obra mikasapat a bunga para kekatang ngan, ban ala metung mang dumanup o kumaung pasibayu. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Para karing ginulut king Santa Iglesia at kang Kristo, ing makayagyag dang alimbawa ring mayap a Kristiano, ibalik do sana king dalan na ning Ginu. Manalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Stardust at Luz, Imelda at Clifford, Ray, Tony at Rose, Jaime at Adena, Lisa, Kate at Ram, Villa, Anthony, Chase, Seng and Mirna, Cheryl, Lori, Generosa, George and Thelma, Rebecca, Fred and Jenny, Jenaline and the Tevinins, kambe da ring karelang pamilya. Ipagkalam na sana ning Dios ing safe travel para kari Angelo Vince at Joseph Augustin. Pagkalam na sa ing special intention da ri Mary Manette, Nelson, Joselito, Deacon Helen, Ella, Eleanor, Jonel, Pauline, Socorro and family, Jeremy, Camille, Angelica, Benedict, Gerald, Katrina, Camille, Mikhail, Laverne, Patricia, Lori, and Romel, Juliard, Dio, Jeneline, Rolly, Mary Antoinette, at Inoymi. Pagkalam na sa ing kapagnasan dang speedy recovery, good health at healing di Benita, Remio, Narciso, Melissa, Maricon, Ronnie, Perry, Rose, Milgar, Antoinette, Clarita, Irene, Pauline, Rowena, Carmen, Brigida, Nida, Ray, Josefina, Josie, Emeline, Takao, Hiroshi, Luz, Maria Paula, Charisma, Gloria, Amy, Cesar Junior, at i Annabel. Ipagkalam na sa ning pamanantabe at proteksyon ning Banal a Espiritu king pamilya da ri Annie, Antonio at Josefina, Alfredo Junior at Amelia, Bert at Angie, Imelda at Clifford, Ray, Eusebio at Norma, at i Andrea. At iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kaladua da ri Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Marian, Merla, Olga, Mario, Arsenia, Siriaco, Rodolfo, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Mark, Romuald, Felicidad, Victoria, Walter, Jernan, Lionel, Wilma, Oscar, Oliva, Honorato, Daisy, Cecilia, Cesar, Kenneth, Tristan, Estrella, Corazon, Demetrio, Belen, Danilo, Rolando, Emelita, Lai, Rosette, Richard, Jules, Amando Senior, Estela, Mariano, Gregorio, Epifania, Magdalena, Helio, Rosana, Dioscoro, Renato, Monsignor Jose, Monsignor Antonio, Laminda, Reynaldo, Leslie, Rowan, Francisco, Rodel, Crescencia, Herminia, Lolita, Olimpia, Serafin, Juanita, Eliseo Senior, Villahermosa, Alfonso, Elena, Alberto, Gloria, Conchita, Tomas, at i Domingo. Ipanalangin ta king Ginu. O Ginu, pakiramdaman me ing balayan mu. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Jesus, pun a ubas, nung nu ke mabibie, manatili ka sanang kayabe mi, alang likat kametung mi, at ning balang metung kekami, layun papamungan mu kami karing bungang manatili, ngeni't kapilan man. Amen. Talakad ta pu para king pamaginsensu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, kapamilatan na niting banal a pamilibayan regalu, darakayanan mu kami king kekang dibinung bie. Ipagkalub mu sana ing sabla ming gagawan, patnubayan na ning beluan ning kekang katutuan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu la ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristo a kekaming Ginu. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panaun ning pamanyubling mebie, inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Keya dinatang ing munag ning bayung panaun, ning makabang pamagari ning pamikasala mepupus na, ing mipahamak a yatu mirinan yang bayung bie, at ing tau minsan pa megawa yang alang kakulangan. Ning tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring angeles karin banua, daralit ding kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka at ngami ngening kakanta. Banal, banal, banal ka, O Ginu, mipnu ya ing banua, mipnu ya ing yatu. Hosanna. Hosanna, Hosanna, ing kakatas-katasan. Nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, o nuan ya. Hosanna, Hosanna, kakatas-katasan. Hosanna, Hosanna, ing kakatas. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli na nita, pagparalampu mi, pabanalan mu la sana rening ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan mu, O Ginu, kekami yang gaganakan, pangasubli mung mebie, kekami yang pagmasusyan, maligayang pamagbalik mu. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, O Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ing pepalyarian mu kami matang pangtalakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, O Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling bie, at ding sablang meyangun na king bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen, Indu na ning Dios, kayabe nang San Jose a keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan na ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me, ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ing mikakametung tamu king kapayapan. Anyo ing Kordero na ning Dios, anyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan da ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manatili tamu pung makalukluk kening mapilan a kapabaluan. The whole month of May is dedicated to our Blessed Virgin Mary. We celebrate this as Flores de Maria with a daily May flower offering from May 1st to 31. The schedule is as follows. Monday to Saturday, 5 p.m. Sunday, 4 p.m. Followed by Holy Rosary, then flower offering. Please join us in celebrating this daily Marian activity this whole month of May. Thank you. Kareng choir, e ya sinimba kanu i Shalom. Piulit-ulit ye pa mu, ala ne man ing miki theme song. Manalangin tamu. Talakad ta pu. O mapamakalulung Ibpa, mananu na sanang deting misteryu dinan da keng bayung parasan at idala da kami king metung a bayung bie kayabe mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Kekatamung misa midaun ne, ume na ko king kapayapan nang Kristo. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.